Seo é Marcus McCrory. Tá Marcus an bhainisteoir an ranóg talaí in Lord na Néal. Ranóg a bhain sem a chuairmeacha an Ghaeilge churchan cín mar hanga talaí. Fáilte romh go cynefig glúr na Néal ar rath carn na mí. Tá muid an seo nniu lenar suíomh idirlín nua, Teanga Tí, Poncaí a Seoladh. Sé glúr na Néal in ceann agus náisiúnta tá freagra gas churchan cin na Gaeilge mar Teanga Tí. Agus gan áras is é an teaghlach creideann méid nó anait is tábhachtaí le saibhreas na Gaeilge cinntiú na glúnta a táróin. Bíonn muideanna a chur cóir fáil Seoladh agus ag tuairt tacaíocht dúfa tríd líonraí agrú timpeall na tíre. Agus is cúis bródún go an suíomh idirlín nua seo a Seoladh agin Teanga Tí Poncaí. An seo bé neart ábhar úsaideach, ábhar tacaíochta, cóirla, foilseáin, teacht ar nuachlitir cocaisiúil agus ólas faoine imeachtaí a bheith an agrú agin amach an seo. Gan áras bé sé ina éis luachúir don na heismirí sin a bhain úsaideas. Báile manis rint rudaí faoin suíomh a heispintíomh. Ag an réichlár ag an bar feicimiid ábhar tacaíochta, cóirla, foilseáin, ólas faoin na scim na tacaíochta dúrfail tar fáil agin agus na himeachtaí. Ma héimiid isteach faoi ábhar tacaíochta feici sibh tar réichlár sin cruthaitheacht, cocaracht, puzzle agus clicí scialtaí, tá réimse leathan ábhar ar fáil go deach le teismirí úsáid le céidiú leis na páistí, timpeallach Gaeilge a cruthú agus a bhuanú sa bhaile. Faoi cruthaitheacht, tá annachcéid stuff alíonta agus stuff cardaíochta go deacu a dhéanú leis na páistí, agus tugann cuirídaíomh cuairt a chur an suíomh agus bíag ag surfaí le fríd go bheici sibh a méid domna natá ann. Báilm cuirí thuirteanais do mar a zepp an scríbneoir aitheanta a scríbann de fáistí óga, báilm curthairtí an suíomh a Seoladh go hificail. Séhar maithe a chairde. Mairead sepp úidir de fáistí an seo, agus tá mé milteach sásta gur ar glór na Néal orm an suíomh idirlín uair nua Teanga Tí Poncaí a Seoladh go hifigiúil inniu. Tá an suíomh seo ina seód iomlán. Tá gachrod an, ceardaíocht, cocaracht, cluichí, scíalaíocht, ranta agus órainn, agus iad a le curtha a láthair go splódrach agus go tarintúildaing. Ní bheith leiscail ar bí amach seo a gine teismothirí, agus ní bheith ladran aring ach airad. Is ceann lomsa go maiid, nuair bhí mé haon ag fása níos, a deilech géalach sna sé chundaí, sna seachtúdaí agus sna hachtúdaí. Mar ní ró mór an ábhar Gaeilge aginine ag an am sin. Bhí me heismothirí haon graithe, mar aistríothirí leabhar, mar commodóirí, cluichí, agus mar bhailíothirí ranta agus órainn go maiid. Bhí orthú gachrod a dhéanamh iad haon. Agus an foclaíocht, bhí sin na rud mór, bhí réimse folklór a gin sa chistín, agus bhí muid a gcónaí a gcarcasteán tú le foclaí a éill, an gáidireacht, an cocaracht, an ceardaíocht, agus na rudí éagsúil sin le bhís an agus muid le páistí beige. Nuair bhí mar páistí haon óg, bhí rudí caidhhaid níos fearr. Bhí réimse iontach a gin de glú discanna agus leabhar, rudí deasa agus pobl na Gaeilge toisíthe ar lína a stoithe chun maiid rud a bhí ionta tábhachta. Ach seo anois an chéad céim eile. Ní amháin go bhfuil an suíomh seo lean go bar le físeáin agus smaointí agus gach cineal achhain faoin spéir. An páistí a chuineáil screithe agus géalach. Ach ní amháin sin ach tá cóirlia ar fáil fásta. Tá freigraí ar ceisna bag agus mór a bhés a gin gach le amar heismothirí. So leithéidí sláinte,
féin mainin rudí cosla golarás ag obair ané tréimh se maitrithis agus de ghaoine coslumsa tá dé go ré acu cursaí na main socialta agus saoilteachtar lína agus rudí mar sin fásta. So gan iris tá an suíomh seo níos mó cosla an pobl chuirhhain a rud a bhíala atá an sin le teismothirí ar fud na tíre an ascú le chéile agus cumáile sin takeúlinn. So gan iris tá écht deanta ag glóir an ghéal leis an suíomh seo. Agus tá agam sa go mé meise ag baint an úsáid sult agus tarbh as sna blianta amachróing agus tá mé cinse go mé sibh sin mar a ggéarna. Mar sin fagí mé sibh le cógáirdeas a gháil leis an foran ar fad a bhí páirteach sa suíomh seo leis an óhain ar fad an obair mhór tá deanta a go leis sa suíomh seo. So cógáirdeas le lig ag glóir na ghéal. Fásta bhilm gach rach a bhí ormh sna blianta amach roimh, agus fásta donna teismothirí eile coslumsa maon sin. Janagaí Teanga Tí mar chuid den gráthíal tealaí atá agah Seoladh, agus ar nói scapagaí an scéal a máscúir gairte. Gur míle margad a bhhaire bhí sin anmhar fad tá John buíochtíad. Tá Teanga Tí a orbert jogin a ríthe ama bé sé ag fás agus bé muid chur leis agus tugamid curú díobsa a heismothirí agus a bhhaistí má tá smuointe agah na moltaí agah donsaíh bégaí a deaghuilinn agus feiciimiid caras feidirlinn a dhéanú leis na moltaí sin éarú. Tásúil agam go mbuinfí sibh soltas agus go mbeidh sé éisiúil daobh, so bégaí ag surfáil gur míle margah.